Betukar rak we anok deriye nge tahang. Okey, nok tukar anok deriye nge tahang. Bong oleh ulak make daung jadi kotok, kotok, kotok. Iyo terjalo tahang. Puok isap ganjo kalu kase belago kereto, suko, dio tak kelahi dio kalu puok make rok. Tak dok depo lagi, pade mabuk doh jok baco doh. Biar depo. Ha, doh jok kelahi dio tu. Masa buat tak kena sini tidur ada. Padahal tu kan tengoh palo tak rok doh. Paron, paron. Ha, tu puok mabuk rok. Kalu puok mabuk ganjo, tung, belago mutu, belago kereto, tegur mari tengok. Lamo idak dak belago duo dah. Tu yang dio suko. Ha, ganjo ni dio tahu suko, dio tahu suko. Yo pasal mu prai tahu dak kato ganjo lah ni dio mau kaji tubik jadi ubah ต้านมะเร็ง. Oh, ต้านมะเร็ง, ต้านมะเร็ง. Ganjo ni, ganjo. Sampai tu kalu boh lek sup apo sedak make dah tu, baru jadi ubah. Oh, jadi ต้านมะเร็ง, ต้านมะเร็ง. Tapi jange gaduh ni dok, kalu kito tani tu dak idak, ado duk nego turun dari kereto-kereto tu tak saloh. Ha, keno buleh kato tak saloh. Kan saloh sungguh tak dok sapa yang mari sini dio duk tani ko isang ko lu. Ado duk tani ko pakai kito ni, tak dok deh. Duk tani ko isang ko lu, duk tani ganjo ni, pado turun mari buat keno, dang yak sekelilingnyo. Pakuk moh kito pulok dah, sedepo dang, sedepo dang, sedepo dang, kato ganjo duk sapa, yaba duk mari. Ha, ha, ha. Ha, ado ke wong tempat kito ni yaba? Tak dok. Apo duk mari sapa ni? Lalu ke mano? Kiro tengok diri dah otok tak mampu. Kalu tak masuk denge ilmu tu kato kenapo sapa mari? Pasal tak ado igak-igak weh kampung ni. Oh, habih tu ambo karang lagu, lagu apo? สุรินทร์น่ะมีช้าง ลำปางน่ะมีม้า Oh. Ado dah lagu sejak di banyak negara dah. Nyanyi mula lagu apo? Lagu สุรินทร์น่ะมีช้าง ลำปางน่ะมีม้า เชียงใหม่นี่มีแพนด้า ยะลาน่ะมีแพะ แบะ Apo? Tiga kambing kito buat ni. Surin tempat gajoh, Lampang tempat kudo. เชียงใหม่มีแพนด้า dio mi saksi dio beli dio peron. Pah jala tani Naro ado kambing. Igak kambing. Yang ngobak ke, kono yang ngobak, kono kito igak kambing, tak ado keno dak weh, jadi keno kambing tu. Kalau pi janggut-janggut dah ado keno igak sangat. Ha, sampai tu ยะลาน่ะมีแพะ je. Agak lagu ni. Satu, duo, tigo, empat, limo, หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Bo, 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 bo. Lagu ni. Ini baik saja, bro. Inilah memang selalu kita tengok anok ambo memang serabut duk ke hari-hari tu ni. Dio ore nok jadi rajo menanggung dio jugo kalu hari ni metoh negeri tak dok harap peso ke kakok ni wajib. Raden Lak Juno memang suruh bowok lah jugo kalu hari ni anok ambo. Kalu dio mengaju nge buku nok bining pun turut gi tengok dio kene anok daro sapo memang kelik mari royak ambo nok turut kiro asal dio. Gi. Gi. Rajo suruh kito turut tengok anok dio. Ha, turut tengok anok dio. Ha, raik tak dok kelik ni kito di mano? Anok dio raik, anok dio raik, 3 tahun dah tak dok kelik. Dio tu dulu gi mengaji tu sebule 2 bule dio kelik sekali, habih dio kat lewat tu 3 bule dio kelik. Pah ni mai tak dok kelik, bono dio ni duk serabut, terbiok nge basoh jugok bata-bata. Nge keno mano teringat pado anok. Gi, kito turut gi tengok pondok. Gitu, gitu. Gilo ya. Gi, mari, gi. Mari, mari, gi. Iya, gi, mari. Oh, mari, gi. Ha. Keno mari, gi, gi, mari, tetap buat. Pah kito nok gi ni, nok gi kan, nok gi turut tengok anok rajo. Pasal anok rajo sakni teraik tak dok kelik. Raden Lak Juno teraik tak dok kelik. Raik tak dok kelik. Pah dio tak dok royak, dio turun tanggo gi, dio nok gi mano-mano ni. Ha, tak dok royak, wak, ya, ya, tadi pondok. Pah la ni, gaik tak tahu gi kano. Ha, ni mu punoh dah. Rajo punoh ni. Oh, dok mai uje panah, uje panah ni, keno make air nyo dah ni, tak pade nge serih pine ni. Ha, keno. Hak tentu ayoh dio hata gi pondok, pado tu gaik tak tahu gi kano, gaik tak tahu gi kano, takut duduk pelawak tu lah. Nyo nok gaik gi mano, hak tentu ayoh dio hata pondok, duduk pondok situ. Ha, dio kiro kok tu. Tu lah ayoh dio hata gi pondok pun. Ha, mai lamo tak dok kelik, patut ado dalih, ado alase. Alase keno. Ayoh dio talipon gi pun dio tak kat, hata surat จดหมาย gi pun tak dok jawab kelik. Ha, ayoh dio kirim surat gi tak dok jawab kelik. Ha, sapo dio wak gi surat? Pasal dok tanyo ore wak gi surat tu. Wah, ayoh ni punoh lah. Ni nok tanyo ore wak gi surat tu sapo dio, tak tahu. Kirim ko ore tak kena. Oh, nanti ไปรษณีย์ ni ore tak kena. Ah, ni punoh lek pok lah, buke lek anok dah, kesok lek pok dah teralih nadi. Ah, tu kirim ko ore tak kena. Ni wak gi kok gok nanti ore tak kena. Dio nok kirim surat, dio nok kirim ko ore kena. Ah, pade lah. Wak ayoh dio jadi bengong siap. Dio ore kijo ไปรษณีย์ ni tak dok kena, tapi dio gi hata keno. Ini hata keno ke dio tak kena. Ha, dio gerakkan dio. Tu lah sekat kato hata surat tak apo lagi. Dio talipon gi pulo. Abuh lepon golek pulo turut belake. Nok gi jauh mano dapat kegai golek pon. Ha, jadi gong lah. Mai, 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 tak leh kecek tu. Beh, oi. Ha. Kito wak kuba dio. Gi, tak soh kecek banyok, pakai turuk. Ha, nanti turuk, nanti turuk sudah. Ikut ore lagi kadang-kadang tak leh royak nanti ni, royak kok ni, pelong, royak kok ni, pelong. Pasal lembu serutang. Tak mane make upuk ceruk ni, make upuk kering, upuk toko. Tak tanggung bang lembu ni nak wak belago, tak leh. Ni nak belago keno lembu golong ni tak dok tanduk. Ni. Ambik kato kalu wak ibarat reti, kalu royak betul pelong. Ha, ni aku tak agak ni. Ah, nok gi ni, nok gi kano? Nok gi pondok, pakai di uleh dah tahu. Ah, nok gi pondok ni. Ni nok padoh tok babo wi ceramoh dekat poso ni. Kau padoh babo ceramoh, apo pun nanti tubik dengar sudoh. Ni jok kalu ceramoh pun tak gi, kalu royak pun parai. Pado mano tempat keno? Aku pun jelak tubik, jelak tubik keno. Kalu ore mengajar lah, deme pete lalu, ambik lembu yo kuruh, kalu ore ceramoh acak. Muko pak ore masuk doh. Nok wi dio kato deme. Nok tubik sejik tu takut lebih pado kubur apo bunuh. Dio royak aku tak gi, pah semangat baru dio gi. Tak dok napok hari tadi ni. Boh, aku pun ni selai nok royak wi. Apo tubik mak aku gi. Gi lamo tak tengok tak dok, dok kati berkali minggu doh tak dok temu nge dio. Gi biar mano? Aku hari ni ku tak, raso puah weh, lamo tak dok tubik jemaah, nok cukup tigo lamo dio mau kato munafik pulo. Aku pun gi, pah kasih Rabu pagi tadi pukul 10 tu lepah aku wak tubik lembu, raso puah gi sejik. Gi biar mano? Gi pukul 10. Dio nanti pukul 11 dak dio tubik. Nanti pukul 12 dak dio gi, ku tak kali tak jadi jemaah, maka hari ni ku keluar. Ya. Ado jugo tak jadi jemaah. Pah yo kamu ke jemaah pukul berapo? Ha, pukul jemaah tak pukul 9 pagi ke? Ha, tu. Hei, pukul 9 pagi tu buke jemaah. Wak pun jadi gong. Hak tu semaye rayo. Ha, hak pukul 9 pagi tu semaye rayo ni. Ha. Dio baco teboh tu lah. Ha lah. Aku tukar nge hak tu lah. Buat duduk biaso aku gi lambak apo, keno demo sudoh doh ku kelih, ku ni duduk nanti time male dak dio gi ku kelih. Tukar buleh. Hari pagi tu semaye rayo. Hak 2 rakaat tu lah. Ha lah. Semaye rayo ke hak 2 rakaat tak subuh ke. Ha, Dio duk pening doh. Subuh dekak nok ceroh tu. Ha, dekak nok ceroh tu subuh. Doh pukul 8, pukul 9. Ha, tu semaye rayo. Pah Jumaat pukul 12.30. Ha, wak yo ni sial lah. Mu ni bakal keno ngucak semula tu yo. Geno jadi pelong teruk itu lalu. Ha, Jumaat pukul 12.30, pah lohor duk di mano? Nah. Dio ni panah apo doh? Dio Jumaat ni ganti lohor doh lah. Ha, Jumaat ni ganti lohor. Alah mapuh lah sene wak yo. Oh, bekah umoh buleh duk. Hidup wak pano mangkok pingge. Apolah, apo sedaro ku ni terlalu. Pah subuh besok semaye dok. Aku tak ingat kunut. Ha, yak kau tengok, awak tak ingat kunut, pakai tak semaye. Nak semaye ni, dio mato semaye subuh, keno baco kunut, bah, aku tak ingat kunut. Aku tak ado semaye. Lah. Kunut ni dapat ke sunat, ya. Sunat pun dio kato sunat ab'ad ni. Sedero kalu tak baco. Tak semaye mulo. Sebab tu dio keno reti, kito tak ingat panye, kito menapah panok. Ha, dio kunut ni ado panye panok. Ha, bahaya tengok kunut panok kato geno ni. Kunut panok kato geno. Aku pun nok belajar semaye subuh dah, malu nok royak demo. Aku nok gi tanyo ore pun, biaso tero, ingat anok sedaro ni sampai ku tegamuk royak ni. Tidok tak semaye apo mapuh mu ni. Kunut panok dio kato geno ni. Kunut panok. Ha, nanti dengar molek aja. Ha, royak. Kunut. Dah, kunut panok dio kato geno. Kunut. Dah, aja molek kunut hak panok. Hak tak panok doh, tak royak tu. Kato geno, kunut. Ha, kunut panok dio kato kunut gitu. Tak kelah hak panye kunut. Ambo kito pun dengar telengok gamok dio reti sungguh. Ambo kunut palo pok dio tu kunut panok kunut, ba kunut panye kunut bu bu ba ka. Ha, dio. Ambik kato dio bako punoh, dio punoh itu. Tak gi kok molek. Dio sungguh tuo saro dio denge semaye tak cakap temu. Tahu ke dok, ore tak wak ama ni beyo, dio mati esok tak dengar ka, ore duk baco le radio, duk royak le โทรทัศน์. Ha. Kalu bilo kito tak semaye, kito nafi kepado ama, ibadat beyo, mati esok mak demo usung kito kubur, bo demo kamuh geje-geje kaki, bo demo bejale kelik lakoh pado tigo tapok beyo. Ore hak baru mati mari selalu malaikat duo-duo. Ha, malaikat mari, Mungkar denge Nakir beyo. Oh, bowok putuh pungga dan besar-besar bate. Tak. Mari soal kito tanyo, "Man rabbuka?" Kalu tak leh jawab, hak sore tu katok, pleng, seleng, turun tujuh, pentalo bombing. Ha. Hak sore tu nanti colek naik denge kuku dio panje lebih pado lo suwe lagi, colek naik tanyo pulok, godang ping pulok, kalu tak leh jawab, azab lah dale lube kubur. Dio tanyo hak baru mati dio ke? พระร่อน เบกิว Ha, ambik ku seng doh kejap pa ku. Seng doh. Aku kato kalu ku mati suruh dio bukuh kain putih hak buruk-buruk. Angin nak suruh bukuh kain putih buruk-buruk. Dio kato mati lamo yo mari tengok. Ni tanyo doh ni, tanyo hak baru. Iwak iyo ni nak helik lagi denge malaikat. Habih kato ore tak ngaji ni kecek buleh ikut rok gitu. Aku sungguh lah, yo pado kito. Tuan cakap umur tu setaro mano, buke sah kato asal dak dengorik nak masuk lube tanoh pulok. Keno jelok-jelok gebik dik lah, kok sejik wak-wak palo, molek-molek dio tikah ate. Heh, aku pun tikah doh nge demo. Tikah keno, demo hadak ke mesjid, aku hadak kedai kopi.